Damena sumurung nasian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhut na damang dohot daidang, di bagasan minggu napasiahod dung Trinitatison, ima di tanggal 14 Agustus tahun 2022. Jamita di mingguta, ima na dienet sian Evangelium Lukas biddu 12, mamuka sian ayat 40 sia, jalamar haujungan di ayat 50 tolu. Songonom mahatana disi, laos takasma tapai hutihut. Narodo au madanggur honapi tutanoon. Dihasi holi nasarohaku do, anggiat harugalak nian. Alai didihono todo tuau paridion. Jalama saibobus dorohaku, saleling sotulus dopei. Nadiri purohamuna do, nalaho mangaliho dame ahu tu atas tanoon, ubahen naro, datung, hudok madihamu, panirangod dotahe. Ayo olat niomma maralo 5 halak na di sadajabu. Na tolu maralohon na 2, jala na 2 maralohon na tolu. Maralo maama tu anakna, anaki tu amana, ina tu boruna, burui tu inana, sima tua buru tu paromaenna, paromaeni tu naboruna. Ido yang gosahatna. Damang dainang nahina holongat di bagasan Tuhan Yesus. Ahadu nama baik kita gabesi huton Tuhan Yesus Kristus. Asa dapot lasni roha do hita disi. Molo songoni lasni roha na songo dia do na didokna. Ai didok Yesus do ganup nasa namangi huton ibana. Iko manuhu silang na tu ibana. Astuan nadang na mura-mura na laho mangi huton Yesus. Manang na swadong be persoalan siado pata. Nang pedidok Tuhan Yesus, ay di ibana do haluaw do hanguluan. Jalaro do ibana mabuat dame do lasni roha. Tang namadok, nasa namang ihuto Yesus dang mangadu piyak kahamao lobe. Parto tangat doho parmusuan, say masa doi. Ido bahet di baga sa turpukon, di pabua Yesus do taringot tu haroronay. Naparjolo, ia haroro ni Yesus ima nama danggur honapi tutano. Api nagabi tadda haroro ni Tuhan debata di atas tanoon. Songon napi natuduna tu si Musa. Jala api nama nadahon haroro ni tod di perbadia. Jala patuduhon panguhuman ni debata. Tuganup nasa natinopana. Rodo Tuhani di atas ni tanoon. Laho manopa jolmai. Asa mangulu di bagasa kaporseaon na pulin, na tutu di debata. Ido bahet di do Tuhan Yesus muse, dihasi holi nasarohakku do, anggiat haru galak nian. Dang dihalomohot Tuhani asa gabi mitop hapi i. Unang gabi mitop haporseaoni. Disialai kobotoon ni jol mama rodo debata tu atas tanoon, pasahaton sakap namar hiti-hiti hatana. Songon na pinasahat na tu si Musa. Asa ulahonon ni jolma sa luhut na kahata ni debatay siyan sa luhut na rohana. Songon api na marnala-nala, naso ramitop. Songon haroro ni tod di perbadia na patupahon habaranion di akka sisian na lahomar barita na ulii. Songon iman yana kana porsea di debata saliling mangulu. Unang magabi api na manutung api na pinasahat ni debatay. Asa unang mosok jolmay di siala ni panguhuman ni debata. Alaya saja konon ni naporsia ma api na siya Tuhani. Laho na marguguihon nguluna. Paihutihut Tuhani di sadok gulmit ni nguluna. Namangihut na didok Tuhan Yesus. Alay didihonot toddo tuau paridion. Jalama saibubus dorohaku saliling sotulus dopei. Padidion na didok ni Tuhan Yesus dison,
ima hama matena. Songon pangatusion ni padidioni dia kahuriana porsea. Ia sada astuan ni padidioni ima natariho do natardidi itu hamatian ni Tuhan Yesus. Dung tarihot jala parjabar tu hamatian ni Tuhan Yesus. Gabi parjabar mamuse nang dihaheheod do hanguluan sa liling-liling na. Masay bubus dorohan ni Tuhan Yesus. Moloso tulus do pe hamatian nai. Disyala diboto Tuhan ido takas aka paralowat doho aka hasusaan. Nalahu adu panna. Doho nalahu adu panniaka namangi hutto nibana. Masa do aka paraloan. Masa do partotangan. Hira na sotupado dame di hajol maun tu di bata. Adorang somate dope Tuhan Yesus. Dungi didok Tuhan Yesus mamuse. Nadiri purohamu na do nalaho mangaleho dame au tu atas tanoon ubahen naro. Datung hudok madihamu panirangod do tahe. Dang songon pangatusion na somal tabigi nama dok molo di Yesus tu pamadame doho las niroha. Dang nama do gabi salah pangatusioni. Alai rikot talapati bagas dame doho las niroha na songo dia do na didok na disi. Hape takas madison dang nama buat dame Tuhan Yesus panirangod do tahe. Damang dainang sadala do dame doho panirangon na didok ni Tuhan Yesus disi. Dang namaraloi nang pe hira namaralo idaun. Alay taingot dang dame di pangatusion ni jolma namarlau dosai. Alay dame sian pangatusion ni debatado. Ima dame na tutu. Nasirang sian ganup nasahagyo ni dosa doho hajahaton. Alana dang tardo sahala namardame tu debata. Hape say di bagasan gongkoman ni dosa nguluna. Dang tardok sahala si huton Yesus moloso sirang dope sian sibolis. Dang jumpa di sadatiki aria dohok borngin. Dang jumpa na hulum dohok natorang di sada inganan jala di bagasan sadatiki na sarupa. Ido bahen marhite-hite ujahan di bagasan minggu tahun. Mangidohok kita asa gabe si huton Yesus sian saluhut naroha. Dang satonga-satonga na mangihut Yesus si. Dang nagolom ria-ria haporsiaw ni. Taingok mak. Dang disiala na marugamo Kristen asa sihuton Kristus. Alay balik sa do. Disiala na mangihuton Kristus do asa targowar ibana gabi sahala Kristen. Molo tapatudus tuhatan ni Tuhan Yesus na tersurat di Yohanes 14 ayat 6 didok. Ahudu dalani dohot hasitongan dohot hanguluan. Dang adong nasaha tuamai. Ia somar hite sianau. Sianilam takasma pangatusyota. Ia namangihut to Yesus sipe. Dang nalaho saha tutujuan. Moloholas satu ngadalan. Manakolan nasa ponggol do dalani di dalani. Iko sah ro di ujung nado. Di baheni ikon hibuldo na manghihuto Yesus yan saluhut na roha. Dohot disadok ngoluda. Damang dainang di ayat 52 ro di ayat 53 di bagasa turpukon di pasaha Tuhan Yesus do Muse taringot tu harorona naso mabuat dame alai parsirangan tu. Didok disi ayolat nioma maralo 5 halak na disada jabu. Na tolu maralohon na 2, jalan na 2 maralohon na tolu. Maralo maama tu anakna, anaki tu amana. Ina tu boruna, borui tu inana. Sima tua boru tu paromenna, paromaini tu na boruna. Damang dainang, nung ngajok-jok tabigi barita sian panidangion niya kana baru gabe si huton Kristus. Masa doa kaparaluad doho hamaulo dinasida siya tonga-tonga ni keluargana. Di sialana gabe si huton Yesus ibana gabe dimusuhi keluargana do.
Masa dodang sisongoni di masa ni Tuhan Yesus. Di sialau marga do hasangapun di mata ni jolma sian hasangapun di dibata. Ido bahen moluadong nama nibil sian hapor siaun niopuna gabi songo tihas doi di keluargai. Aita konado dang diakui be gabi keluarganai. Di sialana sosa ugamo be doho ibana. Nang pe anak konna, nang penatorasna, nang peripena, ha anggina, sahat tu si matua manang parumen na petaho. Ikon tagonado dang dianggap be keluargana. Gudang nama sa si songoni holan di siala nama jaga sangapud di keluarga. Alai dipake mau gamo gabi sidalian laho majaga sangapun ni keluargai. Satok kini daun songon na paru gamo situ tudo. HP lampina manat holan nama jaga harga diri do hasangapun ni keluarga do dia dopan akka situan natorok. Damang dainang molo diaka naro sian naso si huton Jesus gabi si huton Jesus nunga jut masa panirangion si songoni. Alai manang na ICP sian hita nagabi si huton Jesus molo di pamasa para luat tu hita. Asa manotong mamang ihuton Tuhan Yesus si. Jala totong mapatu paholong na siya Tuhan itu akka keluargam na tidak dikommu na selaon. Huhut tangyakon na sida. Asa gabi parsidohot si huton Jesus na sida. Jala asa sahat Tuhan nguluan na sora sudai muse na sida. Bohado molo masa si songoni di hita nang di keluarga ta. Isarana adong sian tonga-tonga ni keluarga ta nagabe so si huton Jesus be. Manang napidaw gamo tunasing. Ipe ikot totong doha holongon. Unang patu paparmusuon molotungpe gabi marmusu ibana tuhita. Sotung tabahen ibana gabi busutta. Molotungpe dang sahorong behita di hapor siauni di Yesus Kristus. Alai totong mahita gabi siuton Jesus yang saluhut naroha. Namangulaho kolong di Yesus Kristus yang saluhut naroha tuganup jolma termasuk tuaka namar musuh tuhita. Ai ido patik na pinasahat ni Tuhan Yesus dia kasih huton ibana. Damang dainang tutudang nagabi suadong behamaolon nalahwadupan niya kasih huton Yesus. Asing dosian na pinikiran ni jolma dalam na pinatupan ni Yesus na laho si hutonota. Saya dong do namar sugo ni roha. Saya dong do na mga bati roha ta sa unang benian mangihuto Yesus si. Masa doi dia kasisian ni Tuhan Yesus. Kaluar do na sida sian zona nyaman. Naiko maralo jala marsirang tuha porseon na parjolo. Torop do namar hasuguhun jala patu papar musuh doho paraloat tu nasida. Alainang pesongoni barani doa kasisiani mangihuton Tuhan Yesus Kristus. Kaluar nasida sian zona nyaman. Buha hita sinuaing damang dainang wala majaga zona nyaman do hita na mangihuton Tuhan Yesus si. Holan na majaga-jaga dirita do asa aman. Nasa manang asa tenang-tenak kita diganup nasa parnguluta. Songon sadasarita parporangan di binatang namar habong manang unggas doho binatang darat. Di pabua ma pangalaho ni haluang di namasa parporangan ni. Molomonang pihak ni unggas pitor saya dijulu duha bekeluangi. Hira na doho ibana pamonakon parporangoni. Alai ditiki monang binatang darat jala telu unggas pitor marsigatung do haluangi. Patuduhon pakna jala ditabunihon nakabong na disi. Asa tarida ibana nasa horong tu akka binatang darati. Hape masa mapardamian. Pardamian ni unggas doho akka binatang darati.
gabi dangadong bedongan ni haluangi. Gabi tarboto ibana, naswadong do takas ni ujahan hajong-jongan na, dang takas di dia ibana berpihak. Damang dainang, ido bahen di dok saritoi, nagabi maila do haluangi, ido bahen nagabi hola borngi kaluangi ruar sian asarna. Hobar tu pangatusion ni saritai ma, naro Tuhan Yesus mabuan panirang yoni, asa takas ma di dia do hajong-jongata. Isina punahita, jala dia do debatata, molo debatado na punahita, tai hutum ma debatai sian saluhut narohata. Damang dainang, molo tungpe, gabi marsira nga kana marali-ali, doho na berkeluarga di siala haporsiaw di Tuhan Yesus. Alay taingok ma, so tung marsirak kita sian paralialiun, doho keluarga ni Tuhan Yesus Kristus si. Songo na didok na di Lukas 8 ayat 20 sada. Alay ni na Yesus mamadok na sida. Akaon na ubigi jala na mamarangehon hata ni debata. Ido dainang, ido aka anggiku. Di Tuhan Yesus do hanguluan na manotong. Jalana solo salpui. Di sialani, tai hutom ma Yesus yan nasarohata. Ay holad di sido dapok dami na manotong di bagasan roha. Nang pegodang hamaolon doho si pangabati. Alayunang masumurut, manang nagabi merdua buhi di sialani hamaoloni. Unang ma songok kaluangi. Alay manotong ma ihuton Yesusi. Ay say donganan ni Yesus do na setia di ibana, jala di ibana do hatigoran, dohot hasitongan, dohot hanguluan, sahat tuamai, naro di saleleng nileleng na. Tuhan debata na mamasu-masuhita sa luhut na. Amen.